Salah sih posisi. Assalamualaikum. Ini adalah mesin cuci merek Aqua. Tipenya itu VW garis miring 781F7. Ini aja kapasitas 7 kilo pakaian. Ini kalau di daerah saya seharga 1,3. Kalau di daerah lain itu bisa lebih mahal atau lebih murah. Kalau di online itu cuman 1.180.000. Itu udah free ongkir. Nah, kita unboxing dulu, kita buka. Kita lihat isinya. Ini isinya. Ini adalah buat timer waktu buat mesin cuci. Ada apa aja? Ini adalah ini sini penampung air. Ada waktu. Ini kecepatan mesin, ada di normal, di jam mode. Tuh, ini adalah si timer buat mesin ini. Mesin apa? Namanya itu mesin pengering. Ini ada busa, buku panduan manual book buat tutupnya. Dapat apa nih? Ini nih. Apalah itu namanya? Taruh sini. Taruh lagi. Tuh. Ini kapasitas 7 liter. Pembuangan ada di sini. Pembuangan air. Coba kita nyalakan. Apakah berfungsi dengan baik? Kita lihat dari mesin cuci. Lampu nyala, terhadap lampu. Ini mesin mesin cuci nyala dengan normal. Kita tes lagi pengeringnya. Kita lihat pengeringnya apakah nyala. Ya, tutup. Kedengaran suaranya sama, ini juga nyala. Oke, sekian dari video saya. Terima kasih.